Sleitulausar björgunaraðgerðir hafa staðið yfir á skjálftasvæðunum í Tyrklandi og Sýrlandi þar sem staðfest að 12.000 manns hafi látist. Tyrknesk stjórnvöld eru gagnrýnd fyrir að hafa brugðið seint og illa við hamförunum. Seðlabankinn hefur glatað trúverðuleika sínum með því að kenna nýgerðum kjarasamningum aukna verðbólgu, segja framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins og formaður VR. Seðlabankastjóri hafi fyrir skömmu sagt samningana góða. Lögregla var kölluð til vegna mótmæla Eflingar í dag. Ríkissáttasemjari fellur frá beiðni til sýslumanns að sækja kjörskrá til Eflingar gegn því að félagið afhendi skrána leið og niðurstaða Landsréttar liggur fyrir. Skýrsla Ríkisendurskoðunar sjókvíaeldi áfellisdómur yfir kjörnum fulltrúum. Þetta segir sérfræðingur hjá Siðfræðistofnun. Skýrslan minni einna helst á rannsóknarskýrslu Alþingis eftir efnahagshrunið. Snert verður á ótal flötum kynfræðslu á viku 6 sem nú stendur yfir í grunnskólum og félagsmiðstöðum Reykjavíkur. Þetta snýst að æfa sig í að tala flötina segir fagstjóri kynheilbrigðis. Komiði sæl. 12.000 hafa fundist látin í húsarústum í Tyrklandi og Sýrlandi eftir skjálftana á mánudag og óttast að enn fleiri eigi eftir að finnast. Vaxandi örvæntingur meðal íbúa á svæðinu og gremja ykkar stjórnvalda fyrir seinleg viðbrögð í upphafi. Björgunarlið bæði tyrknest og erlenda sveitir hafa streymt á skjálftasvæðin undanfarna daga. Það runni sleitulaust að því að grafa í sundur húsarústir og leita að þeim sem gætu enn verið á lífi. Nú þegar næstum 3 sólarhringar eru liðnir frá því fyrsti stóri skjálftin reið yfir, nálægt borginni Karamanmaras. Þar var Jón Björgvinsson fréttaritari RÚV á ferð í dag. Eftir að bær á þessum slóðum lendir í skjálftamiðju 7,8 stiga jarðhræringa, þá lítur hann svona út. Hér enn verið að hlusta og vonast eftir lífsmarki undir endalausum rústunum. Og síðan byrjað að grafa aftur í þeirri von að enn séu einhverir á lífi. Það enn verið að bjarga eftir lifendum en fjöldi þeirra sem hafa fundist látin hefur vaxið hratt í dag og það óttast að enn fleiri eigi eftir að finnast. Reiði og örvænting almennings á skjálftasvæðunum í Tyrklandi farin að beinast að stjórnvöldum fyrir að bregðast seint og ekki nógu vel við. Erdogan, forseti Tyrklands, viðurkenndi þetta að vissu leiti í dag en sagði líka að ómögulegt væri að búa sig undir hamfarir af þessari stærðagráðu. Tugir ríkja hafa sent hjálpargögn og björgunarsveitir þar á meðal Þjóðverjar sem hafa verið að störfum í bænum Kirikan í Hatay héraði í suður Tyrklandi. Für unseren kleinen Teil geht's gut. Wir haben 3 Menschen in den letzten Stunden lebend bergen können und die Menschen konnten ins Krankenhaus oder sogar ein Junge konnte zu Fuß nach 45, 46, knapp 46 Stunden die Trümmer verlassen. Wir konnten ihn retten. Im Großen und Ganzen ist ein riesiges Chaos. Es wirkt ja apokalyptisch, weil es einfach zu groß ist und zu viel. Wir versuchen an allen Ecken und Enden was zu tun, kriegen auch immer wieder, wir müssen gar nicht viel suchen, immer wieder kommen Menschen auf uns zu, bitten uns, dass geholfen wird, weil man überall Stimmen hört. 11 manna hópur frá Íslandi fór í gær til Tyrklands, áleiðis til bæjarins Antakya í suðurhluta landsins. Hópurinn kom á áfangastað síðdegis og verður að störfum næstu 5-7 daga þar í stjórnstöð aðgerða við að samræma og samhæfa björgunaraðgerðir. Það fráleitt og vekur furðu að kenna nýgerðum kjarasamningum með mikla verðbólgu og ástæðu til vaxtahækkunar, segja forystumenn Samtaka atvinnulífsins og VR. Fjármálaráðherra segir Seðlabankann hafa vanspáð verðbólgu 10 skipti í röð. Seðlabankastjóri segir þjóðarbúskapinn hafi gengið vel og hagvöxtu sé mikill en þenslan einnig og mikil verðbólga, 9,9%, og það kalli á 0,5% stiga vaxtahækkun, sem þýðir að vextirnir eru núna 6,5%. Þetta 11. vaxtahækkun í röð og hafa vextir ekki verið hærri síðan 2010. Banki segir verðbólguhorfur hafa versnað frá síðustu vaxtahækkun og þótt verðbólga hafi líklega náð hámarki, taki lengri tíma að ná henni niður en talið var. Lakari horfur skýrist af ýmsu, einkum útgjaldaaukningu ríkissjóðs, veikri krónu og nýgerðum kjarasamningum sem felur í sér töluvert meiri launahækkanir en ráð var fyrir gert. Ja, við höfum viljað sjá samninga sem hefðu gert alveg ráð fyrir mikilli lækkun verðbólgu. Og það gerist ekki. Og einhverju leiti telja að vinnumarkans að það tala sig fyrir að bæta upp fyrir verðbólgu sem kom fram á síðasta ári. Þetta auðvitað vekur furð okkar, ekki vaxtahækkunin, við byggumst við henni, en rökstuðningur vaxtahækkunarinnar hvílir á mjög veikum grunni.
Í loka október sagði Seðlabankastjóri að vaxtahækkunarferlinu væri lokið. Við undirritun kjarasamninga sagði hann að peningastefnunefnd og Seðlabankanum litist vel á kjarasamninga. Þeir hafa ekkert breyst í millitíðinni og nú eru það hljóð komið í strokkinn að þetta sé fyrst og fremst kjarasamningunum að kenna. Trúverðuleiki banka sem við beðin ekki við þessi skilaboð. Þetta bara eins fráleitt og hugsast getur. Ég held að sjá það allir að kjarasamningarnir sem við vorum að klára hafi verið eins hófstiltir og mögulegt var miðað við allt sem hefur verið að hækka hér og miðað við þá verðbólgu sem við erum í og þessar yfirlýsingar, miðað við fyrri yfirlýsingar þar sem að þessum sömu kjarasamningum var hrósað að nú komin einhver ný skýring. Ég held bara að Seðlabankinn og Seðlabankastjóri hafi bara einfaldlega og sé búin að tapa öllum trúveruleika í þessu samfélagi. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra segir á Facebook síðu sinni nú undir kvöld þar sem hann vitnar í ræðu á Alþingi 2017 að það sé allt of mikil einföldun að skella skuldin á kröfugerð launþega, einstaka atvinnurekendur eða eftir atvikum ríkisstjórn eða sveitarfélög. Síðan segir hann að Seðlabankinn hafi vanspáð verðbólgu að minnstakosti 10 sinnum í röð og virðist hafa vanmetið áhrif kjarasamninga sem hann hafði áður sagt jákvæð tíðindi. Vilhjálmur Birgisson formaður Starfsgreinasambandsins segir á sinni Facebook síðu að það sé yfirgengilegt rugl á Seðlabankanum að segja styðja við kjarasamninga með því að hækka vexti. Fullyrðingar Seðlabankastjóra að verðbólga sé versti óvinur launafólks sé ekki rétt. Seðlabankinn sé versti óvinurinn. Vaxtahækkanirnar valdi heimilunum meiri vanda en verðbólgan sjálf. Kristján Þórður Snæbjarnarsson, forseti ASÍ, þú ætlar að boða formenn aðildarfélaganna á fund eða aðildarfélagasambandsins á fund vegna þessara stýrivaxtahækkunar sem vorum að fjalla í þessari ferð. Frétt af hverju? Já, við teljum vera mikilvægt að fara yfir þessa stöðu og rýna svona þær aðgerðir og þau viðbrögð sem við þurfum að grípa til vegna þessa. Við töldum okkur auðvitað að vera að gera kjarasamninga í desember sem að og vorum að gera samninga sem að samræmdust þessum markmiðum að vera ekki að íta að fara út fyrir ramma. Mm-hmm. Og teljum við þetta að nú sé staðan að breytast með þessu sökum þess að vextir eru að hækka þetta verulega. En Seðlabankastjóri hann sagði í morgun að þetta væri í raun og veru góðæris vandi og að það væri ríki sem kynnti undir verðbólgun. Ertu sammála því? Ég algjörlega sammála því. Það augljóst að nýjasta mæling verðbólgunar sýnir það að gjaldskrárhækkanir ríkisins eru að íta verðbólgu upp og kyndir undir þessa verðbólgu sem við erum að upplifa í dag. Og það er auðvitað þar sem að ábyrðin liggur, hún liggur hjá stjórnvöldum sem að þurfa að grípa til aðgerða við þessar aðstæður. Það er nokkuð ljóst. Og í beinu framhaldi að því sakið ríkisstjórnin eða stjórnvöldum sinnuleysi, af hverju? Já, við teljum að bæði með því að veit ekki það aðhald sem að þarf í kerfið, koma fram með þessar gjaldskrárhækkanir um áramót sem að hækka verðbólgu eins og raun ber vitni og við erum ekki að grípa til aðgerða til þess að draga úr verðbólgu og það er alveg ljóst að það þarf að gera það. Rétt í lokin, að þínum að þið eru forsendur kjarasamninga brostnar? Forsendurnar eru orðnar mjög breyttar, já, og það er auðvitað það sem við þurfum svolítið að meta hjá okkur, bara hvað gerum við í kjölfarið. Kristján Þórður Snæbjarnarsson, takk hérlega að koma hingað til okkar og útskýra þetta fyrir okkur. Takk fyrir. Við ætlum að snúa okkur að já, öðru, ekki svo miklu öðru, en það er ríkisáttar sem er í fellu frá beðni atbeina sýslumanns til þess að ná í kjörskrá Eflingar. Stéttafélagið mun una niðurstöðu Landsréttar og afhenda kjörskrá. Lögregla var kölluð til vegna mótmæla Eflingar fólks í dag. Um 30 manna hópur Eflingarfélaga mótmælti fyrir læstum dyrum Foss Hotels eftir að 7-9 manna hópi sem hugði sinna verkfallsvörslu var vísa frá hótelinu. Það eru sett skilyrði fyrir því að við getum sent verkfallsvörslunni að við megum bara fara 2 inn í einu. Það er engin leið fyrir okkur að sinna effektífri verkfallsvörslu á risastóru hótelum með bara 2 manneskjum. Við vitum jafnframt eftir að hafa farið inn á hótel það er verið að fremja verkfallsbrot. Stjórnendur hótelsins kölluðu til lögreglu. Það var auðvitað ákveði áreiti hérna fyrir og stór hópurinn að þröngu þessir inn í hóteli. Þetta er ekki í rauninni opinber svæði. Það var hér.
Á endanum náði samkomulag að fimm fengju að fara inn á hótelið gegn því að mótmælin hættu. Á meðan á þessu stóð áttu lögmaður Eflingar og ríkissáttasemjari fund. Héraðsdómur dæmdi Efling á mánudag til að skila kjörskrá svo unnt var að greiða atkvæði um miðlunartillögu. Efling hefur kært þann úrskurð til Landsréttar. En samkomulag náðist á fundinum í dag að stytta tímann til að skila inn greinargerðum til Landsréttar sem annars gæti tekið 5 vikur. Ég geri ráð fyrir því að öllu greinargerðir skila inn á morgun. Bæði frá Eflingu og frá okkur. Samkvæmt upplýsingu frá Landsrétti tekur svo 34 vikur að kveða upp úrskurð en Aðalsteinn vonast til að með þessu styttist sá tími. Í gær hafði ríkissáttasemjari sent beiðni til sýslumanns að hann næði í kjörskrána. Ég fer ekki í þá för en að samaskapi leið og niðurstaða Landsrétta liggur fyrir að þá fæ afhendir Efling kjörgögnin þannig að atkvæðagreiðslanum miðlunartillöguna geta átt sér stað sem allra fyrst. Ertu með skriflegt loforð upp á það frá Eflingu? Þetta var það sem við ræddum í dag. Síðan boðaður fundur hjá sýslumanni á morgun. Það sem ég vænti þess að þetta samkomulag verði fært í gerðabók sýslumanns. Og hér var að berast ný frétt. Nú standa yfir aðgerðir hjá lögreglunni á Norðurlandi vestra í Íbúagötu á Sauðárkróki. Sjónarvottar segja nokkra lögreglubíla á staðnum og virðist sem einhvers konar umsátur sé að ræða. Lögreglan á Norðurlandi vestra hefur ekki vilja staðfesta það og verst allra frétta. En samkvæmt heimildum fréttastofir sé sveit lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu á leið norður og að sé að ræða vopnaðan mann. Og þá förum við á Alþingi. Annarri umræðum útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra lauk nokkuð óvænt á Alþingi í dag. Þingmenn hafa talað málið í rúmar 9-10 klukkustundir og umræðan svo fimmta lengsta á síðustu 30 árum. Jón Gunnarsson dómsmálaráðherra mælti fyrir útlendingafrumvarpinu á Alþingi í lok október á síðasta ári. Frá því þing kom saman eftir jólahlé hafa fáönnur mál komist á dagskrá og umræðan oft staðið fram á nótt. Píratar hafa gagnrýnt máli hvað harðast og hafa raðað sér á mælendaskrá. Virðulegi forseti, ég hef ekki lokið máli mínu óska að vera sett aftur á mælendaskrá. Óska eftir því að koma aftur á mælendaskrá. Og óska því eftir því að fá að fara aftur á mælendaskrá. Við forseta vinsalast að setja mig aftur á mælendaskrá svo ég geti haldið áfram yfirferð minni. Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir þingmaður Pírata hefur oftast komið í ræðustól á síðustu 2 vikum og hélt alls 130 ræður. Máls tekur háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Þá tekur til máls háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Hún hélt líka síðustu ræðuna í annarri umræðu í dag þar sem hún gagnrýndi stjórnarflokkana harlega. Þú ætla sér að samþykkja þessa aðför að mannréttindum þegjandi og hljóðalaust. Forseti. Þarf að segja eitthvað meira. Málstekur, háttvirtur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Umræðan útlendingafrumvarpið hefur nú staðið yfir í 92 klukkustundir og er komin í 5. sæti á lista við þar lengstu á síðustu 30 árum fram úr umræðan fjölmiðlalögin árið 2004. Efst trónir umræðanum orkupakkan árið 2019, rúmar 147 klukkustundir, þar sem þingmenn miðflokksins töluðu hvað mest. Þar á eftir kemur ISAF, rúmar 135 klukkustundir og síðan innganga Íslands í EES árið 1993, rúmar 100 klukkustundir. Í fjórða sæti umræðanum fjárlega frumvarp ríkisstjórnarinnar 2016. Útlendinga frumvarpið fer nú til allsherjar og menntamálanefndar áður en það fer í þriðju og síðustu umræðu. Þar ræðutími takmarkaður og því ljóst að málið verður væntanlega afgreitt frá Alþingi á næstu vikum. Skýrsla Ríkisendurskoðunar sjókvíaeldi minnir á rannsóknarskýrslu Alþingis eftir efnahagshrunið. Hún áfellisdómur yfir kjörnum fulltrúum og yfir lýðræðinu. Þetta segir rannsóknarsérfræðingur hjá Siðfræðistofnun. Hann segir skýrsluna harðan dómum grein þar sem ekki var vandað til verka áður en hafist var handa.
Skýrsla ríkisendurskoðunar sem birt var í fyrradag sjókvíaeldi virðist vera áfellisdómur yfir stjórnsýslu, lagaframkvæmd og eftirliti með greininni. Matvælaráðherra hefur sagt skýrsluna draga upp mynd af alvarlegri stöðu sem bregðast verði við. Viðbrögðin hafa ekki látið á sér standa og í hádegisfréttum í dag sagði Haraldur Eiríksson, stjórnarmaður í Atlantic Salmon Trust, að ljóst væri að fyrirgreiðsla stjórnmálamanna í sjókvíaeldi væri óeðlileg og lyktaði af pólitískri spillingu. Ég held að þessi skýrsla sé þess eðlis að þetta aðeins harðari áfellisdómur en, þannig að við getum bara horft fram á veginn. Ég myndi segja að við þurfum að læra af þessu þann hátt að það þurfum einhver að bera ábyrgð á því hvernig þessi mál hafa farið. Þetta eiginlega bara, myndi ég segja, nokkuð einstakt í Íslandssögunni. Henry Alexander segir kjörnafulltrú að bera ábyrgð og þeir hafa brugðist því þeir kusu að bregðast ekki við. Skýrslan sýni að ekki var vandað til verka, eftirlitið stjórnsýslan og pólitíkin hafi brugðist, þrátt fyrir að gagnrýnisrættir og ábendingar hafi stöðugt verið uppi. Margir hafi því verið með lokuð augu og eyrum. Mörgu leiti finnst mér þessi skýrsla minna á rannsóknarskýrslu Alþingis eftir efnahagshrunið. Ég myndi vilja taka svo djúpt í árinu. Er þetta áfellisdómur yfir stjórnmálamönnum? Þetta klárlega áfellisdómur yfir kjörnum fulltrúum og íslensku lýðræði. Þetta stórt mál, heill atvinnuvegur sem hefur verið að rísa upp hérna. Það margir sem eiga mikið undir með þennan atvinnuveg, bæði þeir sem reka fyrirtækin, þeir sem vinna þar, heilu sveitafjörlögin. Þannig að hér þurfti að vanda til verka ef við ætlum að fara í þessa vegferð. Kynfræðsla og erindi strax í leikskóla og upp í framhaldsskóla segir fagstjóri kynheilbrigðis í Sæmundarskóla í Reykjavík. Kynfræðsluvika stendur yfir og krakkarnir segja fræðsluna hafa verið vandræðalega í fyrstu en venjist furðu fljótt. Vika 6 gengin í garð. Sjötta vika ársins þar sem lögð sérstök áhersla á kynfræðslu og kynheilbrigði í grunnskólum og félagsmiðstöðum Reykjavíkur. Skólanir taka þátt á ólíkan hátt. Í Sæmundarskóla fá krakkar allt frá fyrsta til tíunda bekkjar einhvers konar fræðslu áhersluefnin. Eldri krakkanir völdu til að mynda úr 13 smiðjum þar sem ýmsir angar því tengdir voru tæklaðir á hina fjölbreyttustu máta. Í einni smiðjunni bökuðu nemendur brauð í líki fjölbreyttra líkamshluta. Við erum að baka brauð. Já. Ok, og hvernig brauð voru að baka? Svona típa brauð. Já. Fannst ykkur þetta vandræðilegt? Ekki vandræðilegt, bara fyndi. Fannst þetta smá vandræðilegt? Já. Já, smá vandræðilegt, enda hefur viðfangsefnið oft á tíðum talist heit kartöfla, en því á einmitt að breyta í skólakerfinu. Og á öllum aldursstigum, og við hvetjum líka leikskólastig og ég vil líka sé að framhaldsskólar eru líka komnir með á vagnin. Þannig að, já, þetta svona pínulítið þannig að allir fá í kynfræðslu þó hún sé ekki sett beint inn í kennslu. En sko, maður spyrir sig einhvern veginn, kynfræðsla í, jafnvel á leikskólastigi, hvað er það hægt? Já, af því að við þurfum að læra snemma að snertingar sem ég finnst óþægilegar, þá get ég sagt nei. Svo fátt eitt sé nefnt. Lykillinn segir Hilja vera að hjálpa börnum og fullorðnum að tala saman þessa hluti. Það þurfi hreinlega að æfa, sem einmitt meðal þess sem var gert í dag. Svo við skrifum á blað einhverjar spurningar sem okkur langaði að spyrja og síðan svörum við allir hópurinn saman. Ég var komið úr rétt og rangt. Og þá vorum við að tala hvað væri rétt og rangt í mjög mörgum ástæðum og við vorum meira og minna að tala þú veist, aðstæður sem myndi gerast bara í venjulegu lífi. Öll voru þau á því að umræðuefnið yrði þægilegra eftir því sem þau töluðu meira það. Þegar við byrjum fyrst í kynfræðslu þá fannst mér aðeins vandra að læra en þú veist, ég bara búin að venjast þessu. Er þetta hlutir sem þú heldur og gætir rætt við foreldraina til dæmis? Algjörlega. Þetta hlutir sem ættir að ræða við alla. Varst þér þetta vandræðalegt? Það hafa örugglega verið einhverjir kaflar sem þetta var vandræðalegt en svona í heildina er þetta bara mikil fræðsla og ég held að þetta sé bara gott fyrir alla. Þetta náttúrulega smá óþægilegt fyrir marga en þetta alltaf að verða miklu minna og minna óþægilegt. Ég læri bara rosalega mikið af þessu. Og þá er það Karstljós Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í kvöld? Já, við ætlum að halda áfram að fjallum eitthvað óþægilegt. Það að segja kolsvarta skýrslu ríkisendurskoðunar sjókvíaeldi. Svandís Svavarsdóttir matvælaráðherra og Þórunn Sveinbjarnardóttir þingmaður Samfylkingarinnar. Það að ræða skýrsluna og leiði til úrbóta hér á eftir. Við ætlum líka að fjalla innreið gervigreindar á auglýsingamarkaðinn og spyrja hvort dagar starfsgreina á borð við grafíska hönnuði og textasmiði verði taldir í nálarri framtíð. Svo ætlum við að hitta upp fyrir grænu röð Sinfóníuhljómsveitar Íslands.
Takk fyrir þetta, Bergsteinn, og við ætlum að líta til veðurs. Það lægir og dregur úr jeljum í nótt og í fyrramálið. Það eru verslag átt gola eða kaldi og þurrt síðdegis. Vaxandi suðlega átt og þykknar upp annað kvöld með rigningu eða slyddu við suðurströndina. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Óðinsson sér í kvöld. Körfuboltamaðurinn LeBron James skráði sig á spjöld sögunar í nótt þegar hann skoraði stig númer 38.388 í NBA-deildinni. Með því bætti hann 39 ára gamalt stiga með deildarinnar. Ítalska skíðakonan Marta Bassino stal senunni í Frakklandi í dag þegar hún varð heimsmeistari í risasvigi kvenna. Norðmenn sóttu gullvelun í blandaðri boðgöngu á heimsmeistaramótinu í skíðaskotfimi. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt handan við hornið. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sleitulausar björgunaraðgerðir hafa staðið yfir á skjálftasvæðunum í Tyrklandi og Sýrlandi þar sem staðfest að 12.000 manns hafa látist. Tyrknesk stjórnvöld eru gagnrýnd fyrir að hafa brugðist seint og illa við hamförum. Seðlabankinn hefur glata trúverðuleika sínu með því að kenna nýgerðum kjarasamningum aukna verðbólgu, segja framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins og formaður VR. Forseti ASÍ segir forsendur kjarasamninga breyttar eftir hækkunina. Lögregla var kölluð til vegna mótmæla Eflingar í dag. Ríkissáttasemjari fellur frá beiðni til sýslumanns að sækja kjörskrá til Eflingar gegn því að félagið afhendi skrána leið og niðurstaða Landsréttar liggur fyrir. Skýrsla Ríkisendurskoðunar sjókvíaeldi áfellisdómur yfir kjörnum fulltrúum. Þetta segir sérfræðingur hjá Siðfræðistofnun. Skýrslan minni einna helst á rannsóknarskýrslu Alþingis eftir efnahagshrunið. Snert verður á ótal flötum kynfræðslu á viku 6 sem nú stendur yfir í grunnskólum og félagsmiðstöðum Reykjavíkur. Þetta snýstum að æfa sig í að tala hlutina segir fagstjóri kynheilbrigðis. Þá þessum fréttatíma að ljúka og þá kom það íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl. Rúf í kvöld. Gott kvöld og velkomin í Kiljuna. Bækur og viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í Kiljunni með Agli Helgasyni og gestum hans. Kafbáturinn, önnur þáttaröð þýskra spennuþátta kafbáta áhöfn í þýska hernum í seinni heimstyrjöldinni. Saga Evrunar þýsk heimildamynd. Evran eitt viðamesta og metnaðarfyllsta verkefni Evrópusambandsins fyrr og síðar. Keppni í vetrar íþróttum nær senn hámarki og framöndan eru heimsmeistaramótin í alpagreinum, í skíðaskotfimi og í skíðagöngu. Sýnt verður beint frá þessari miklu vetrarhátíð á rásum RÚF. HM í skíðagreinum í febrúar og mars á RÚF. Föstudag á RÚF. Gettu betur.